Sei Mahakaruni Tothagoto Sommok Sombuddhore noto sire bondona gorongor ebong soron gurinei aro bondona gorongor Porom Kolyan Guru Jagat Durlobh Arahat Porirlopito Porom Pujjo Bonobhantere. Mase somare kritoggotar sohit sriti saron gorongor, monot tulongor. Ei protisthanan jar darai ecche etotuku porjonto ekkan protistito oye, sei mor ottonto shraddhabhajon, priyobhajon, shraddheyo Sasok Bhantereyo idot tulongor ebong ta uddesye guri bondona gorongor. Te do ami bekkune hoi pari, ekkene sudur America siyot obosthan gore. To aro ibet ami je ekkan hi obottun ekka guri Ayushman Gyanjyoti Mahathero ebong Ayushman Chandrakirti Mahathero promukh Onuttor Punyokhetro Sodhormochari bondhugonor proti moitri ebong hojpana loi odol bodol ragingor. To ecche bishesh gurinei ei Boishakhi Purnima upolokko gurinei ei onusthananot jodokkun egottor oyogi, punnarthi, shraddhaban, shraddhaboti, upasok, upasika lok, ei shubho dinot, shubho somoyot ja ja tumi punyo karmo sompadon gocchogi, ei punyo karmonir maddhome tomar bekkuno sukh ok, mongol ok, ayu unnoti, suk somriddhi labh ok. Jabotiyo apod bipod, bhoy, ontoray, upodrob, hibola, arodoja hada jok. Ebong ei punyor darai hono ek jonmot ei jagotik songsarottun mukti lab gurinei bege nirban sukhe sukhe oi paro. Sangho pokkottun ei ashirbad mongol kamona gorongor. Pasapasi Buddhottun ebong Pujjo Bonobhantettuno tomar uddesyo gurinei ba prarthona guri dongor, bekkune sugi o. Mui mone gorong ecche Shantipur protistha khub sombhoboto 26 hoite 27 bojor soler parapang. Ei dirgho bojoror moddhe khub sombhoboto Sasakti Bhante aste aste dhormo hoda, dhormo sikkha, dhormo desona de gojjede, tao hintu hom noi. Ar iyeno ekkan mone gorong, ami nije ekkan mullayon gorong. Porom pujjo Bonobhanter jidukkun sisyo goreye, tar moddhe onnotomo te ekjon. Ja jidukke gurinei dhormo desona, panditto, shastro bishoy. To motamuti eibabe dirgho bojor dhori ei elakar dhormo pran manuchunore dhormo desona diye. To hajei ikkine mul hodagan mui jen sinta gorong, maje moddhe alochonai gorong. Siyan olode ei dirgho bojoror Sasakti Bhante desona jennedi ar pujjo Bonobhante hoda hole do onek onek. Tahole ikkine ami emon somoy mui mone, icche mui bili mone gorong, sei desona sunona ba dhormo achoron goranar, dhormo bujilonar Amar ekkene jog biyog, jog guribar okto oye. Karon jara ibe bishesh gurinei boyosko manuj, tarar jibonani haje full stop dibar okto odon. Haje full stop dibar akkendi maje moddhe babi sana, jiyen Buddhoyo dhormo desonar moddhe, ei dhormo desonar moddhe je guri danor jei tinno chetonar moddhe opor chetonabo, orthat purbo chetona, munchon chetona ebong opor chetona. Tahole opor chetonabo judi sinde gotto sele, tahole mo hodagan mui esposto guribatte sango olode, ami huddur bujji, thik temni pujjo Bonobhante hon. Mane nijore nije gyan ogyan porikka goron. Amare thik sedokke hon. Nijore tumi porikka goro, manjore noi. Mane mui hotodugu porjonto ogyanan tek guri pajjong, hotodugu porjonto mui dhormoan buji pajjong. Thik onurup bhabeyo tahole prottek upasok upasikaro tomaro siyan porikka gorana dorkar. Mane tomar jibonor moddhe hi hi tumi poriborton, poriborton guri paror jibonanore. Ei monusyo jibonanore sarthokota guribatte hone hototugu ei gyan gurinei, chinta gurinei, Buddhor desonani, Buddhor upodessani tumi grohon gurile paccho. Tahole tumi judi ebabe judi kichu chinta gorode oi, chinta guri gura nischoi ekkan bhalo mondo tumi je pholapolan toma ijebor moddhe nischoi ejebo. Se ijebbanottun oi tumi ekkan dharona guri paribode, ami ei jabot porjonto ja dhormo hoda sunilong, gurilong, mui bile onek punyo gojjong, sil palon gojjong, chesta gorongor, ekhono porjonto obbahoto age, ebong bobissoteyo ebabe ei dhormogan, dhormo acharonan, dhormo sikkaganore duri ragem. Tahole siyan gurinei ekkan porobortite ekkan porikolpona tomar jar jar monor moddhe ekkan siddhanto automatically eje pare. Karon tumi judi ekkan sothik porikolpona guri parode oi, tahole se manuccho ekmatro tar ei dhormo acharon, dhormo sikkaganore prosarito guri pare de nijore. Jemon bile hidokke ek somoy pujjo Bonobhante porinirban janar thik bojor, 2 bojor pore Dhammakayattun bhante bo ecche. Orthat je bhante bo poille Dhammakayat amare sukiyegi. Ta nang olode Pasura. Se bhante bo nang idu ekbar guri ecche parang. Osole dangor guri se bhante bo. Te Bono Bihar ene oi jehetu 2012 salot sidu gonosomon guri don. Tar moddhe dui ekjon sunine suni lugondi dega gora. To ego sot babu elo, motamoti hono rokom guri sire paregoi Ingreji. Te hodo siye de, hoide bhante ei asole judi ami amar purbo purush hoite judi Buddho, hintu asole Buddho dhormogan ami buji pajjede, jani pajjede, ebong Buddho dhormo ama sidu prosar gotte de hokkene, ei to ami judi hoide duri boro jor 20 hoite 30 bojor, orthat Bono Bhanter abirbhab judi ami judi duri di oi, tahole 20 hoite 30 bojoror dhormo chorchar ei protipholon. Se agedi judiyo ama bap magun purbo purushun Buddho dhormo obolombi theleyo bote, kintu asole namei matro. Te jokhon sedokke gurinei hobatte se hodagan, se upasokko hotte, upasokko jokhon sedokke guri hodan bhantere hoye, to Pasura bhante hotte, hotte gom oye, bhalo, good. Te accha, ikkine tui jei bujjot, tor ikke poroborti koroniyo kortobbo hi? Proshno gorillo de iya Pasura bhante. Te dayokko nei uttor di no pare te sen. Poroborti koroniyo kortobbo hi hotte tor? Te uttor di no pare hente, te hotte, accha, hoide tottun posa hoibo, hoide bhante tinno. Accha, ei je tor koroniyo kortobbo hi, hoide mui salen sen tore hoi dong. Hoide tui jiddur ikkine je hole, Buddho dhormogan tui jiddur gobesona gocchoj, bujjoj, sinnoj, hobor peyoj. Tahole jen hobor peyoj, jen bujjoj, jen ekkan hridoyongom gojjoj, jen ekkan gunan tui onudhabon gojjoj. Tor ikke koroniyo kortobbo olode to mokkore sen bujei dena goi. Gorot jeinei je dole guri tui jedokke guri bujjoj dhormogan, buji pajjoj, to mokkore age bujebe goi. Te to mokkeyo judi se doge doge judi buje para, buji loi para taiyo, tahole dijone hi guriba? Tinno pore maitri guriba. Orthat dijone dineng muge tinno pore tumi siyen bujei diba. Dhormogan hidokke, dhormogan gun, Bonobhanter gun. Sini jokke tumi judi toma poribarot siyen jokke buji loi paro, dharon guri loi paro, tahole mui mone gorim de tumi ekjon ekko adorsho Bouddho poribaror moddhe ek poribar jog oiyo tumi. Mane se bhante, Pasura bhante holode. Te tahole tumi sinde guri jo hotte, ei je mui Bonobhante do ecchong, edu lungongi. Mui jokke probojje oyong, honodin mui Bonobhantere nang no sunong, no degong mui, hoboro no pang mui. Te jokke hobor peyong mui, sekkenattun dhuri hoide mui ebar hoide monan, mon hoide ekkan monan hudu huda gojje. Ebong mui bohut durottun ene mui togade togade suk peyongi. Tahole sinde guri so, te hobo hotte mui jiyanye rini bujine iye bujjong hinette dhormoganore, Bonobhante gunan sitto durottun mui hobor penei mui toge toge lungong gidi. Nole Thailandot onek bhante agon, lokkho lokkho bhante age ami, hajar noi, lokkho bhante agon Thailandot. Tahole Bonobhanter gunan bujinei hobor penei mui ecche bohut durottun mui sa ecchonge hor, esonge mui. Tahole thik todrup ikkine amaro ikkine sinde gora puribo de hi, jemon poroborti projonmogun, ei je tomar ibet onek boyosko manuj agon, prai nadin lapiyogi. Te ikkine hene ei poroborti projonmogunore dhormo udbuddho gorebong ami. Karon ikkine ami jen ser, prayoi degitte bap magun ecchon, jemon mui no hong na. Gautam babu dagi Bonobhante do ecchon, tara posagun nadinun no lugon de. Tahole se nei sigun. Thik mone guribonge bile Toposi ma, Toposi ar ecchon Bonobhante do. Ikke tara po jigun, jigun etton na etton sen sa puribo. Mane orthat se projonmobo etton na etton. Tahole ami judi ikkine judi porjalochona guri sei, hintu no ecche song no bej. Orthat dhormor, tahole dega jatte ei je amar projonmobo dhormogan jebhabe bortoman projonmo do udasinota oyon, bibhinno karone age iben. Pariparshikotar karon, ekkan olode onek somoyor karon, onek majjo do dhormogan mullohin sanye gotton. Jar karone onek kisu ei dhormottun bicchuti goder. Te jemon bhante bo jen hoye mulle mor purboborti dhormo desok Ayushman Gyanajyoti bhante bo. Jodi hodagan ottonto hiju sinte guri rage. Jemon ami jonosongkha homi jeyegoi. Te ene to Buddho hoyede, manuj barile duk, songkha barile duk. Ikke songkhabo Barile duk sik age, ami do ar, tumi do ar dukkan ekkubare sire no paro. Ene dugot pojjo oi sul hi Changma honde, sul bijele ole hurore dor nei. Songsarot jehetu ago, puri ago jokke, se dukkani sinde gurile no obo ar ikkini. Haje hikke sinde gora puribo de, mane ei iyeganore siyen ekkan sinde gora puribo. Jemon dhorjo onek somoy sigon pala bisoy sere sere iye gon, jara mukko bhumika palon goron, tara ottonto sabor muge than. Prottekti biharot bana mui Santipur no hongor ba iye no hongor, ekmatro Rajbono Bihar betito prottekti biharor moddhe somossagan roi jiyegoi. Tumi kichu na kichu olayo. Hubon roi jiyegoi, tenga bododon, jonobol nei. Mane sigon palat ebar nei. Somo manuj nei. Hitte nei, jehetu ekko guri puo, sibe hoito daga dagegoi. Te ekko dijon agon, ekko mokko, sami istri. Dogolan ui milebo ele morotto indi barani hi no pare. Te ama morottuno emon bhabe ekkan obbhesto oi jeyon de poribeshgoto. Mane nije bhattun rani no han, mokko rani de puribo. Iyen ekkan, mane tara emon sange ubasika unore kichu kichu lab peyong, kichu kichu na onek agon. Hijecche guri barani dibak bekkunore. Bhattun rani didak, ton tan rani didak, he pala dogan hijecche gurinei amare barani diya jor. Mane maje moddhe sitture goi bhattun hebar. Eto porishrom goron. Tarporeyo eto protibondhokotar, eto kostor moddhe je upasikaun tara ogrogoni bhumika ragei paron tara. Hintu morottun se tulonai protibondhokota hom. Hintu tara siyen tara hintu bhumika dole ragei no paron. Jar karone ei somossani din din jotilota bari jalloi. Ei dhormiyo protisthan tigi raibatte jene je amar je jonobolor dorkar, je bana je ottole je noi, hodokkani jonobolo dorkar. To ittani kichu na kichu eni jini mane suru oye, sini din din briddhi otte sini hintu no homer. Tahole iyen jodi guribatte seleyo balokkani sinte bisoy age. Te mui lamba guri no tanongor, jehetu somoyano suttum oiche goi. Toi mor sarangsogan mui jin hobatte sang. Ei je tumi, mui mone gorongotte ai, jara eccho, nischoi ei dhormor proti kichu na kichu tomar ekkan atto upolobdhi oye. Dhormogan kichu na kichu ole toma sidu hridoyongom gojjo. Ebong dhormogan ami kichuta ole bujjei. Amar dhormo, amattei dhormogan, dhormo oporiharjo. Dhormo sara honodin santir ami lab guri pattong na. Ami ei dugottun mukti lab guri no pattong. Iyen hintu kichu na kichu protteker dharona ecche. Ei dharonagan bana toma sidu ragei dile no obo. Ei dharonagan tomar poroborti projonmo unoreyo jothasombob paribarik bhabe ebong pratisthanik ei dhormiyo protisthanani aninei ani oleyo sannore tarare bujei de puribo. Te tomar bobisot projonmo gunore suge santite jemni tumi theba, tarayo suge santite thei pariba. Senotte mui sarangsogan honge olode hi, upasok upasika lok, toma poji nadin pudin projonmo gunore tumi parle tarareyo udbuddho goro, parle ano, chesta goro. Mane bojei no rageyo gorot, hojoli guri raile ano sigunottun duri padei do. Tumi dhormogan bana onusthanot jidinne ebo sidinne loi tara se, sidinne loi tara toma posabagun dharmik banei no paribi. Ebong sitto geniyo banei patton. Judi ekkan pratisthanik judi dharabahik judi ekkan sikkegan judi tumi loi di no paro, jemon ami Muslim une janyeri tara ekkan tara janyeri nei dhormo anore habi don tara. Sigunottun duri tara proti sukkurbare baddhotamulok tara mosjidot jeinei jei dhormo sikka guri pandoi. Kintu amattun, amar obhibabokkune, amar ma bonune iyeno sinte gorana usit. Haron tara sedokkuri dai pajjon mile dhormo an duri rajjon Musulmanune. Ikke pritibir songkha bo besi onne tara. Sedokkuri dai pajjon mile dhormo an sedokkuri tara gorodo chorcha goron mile. Ghorot jemni chorcha goron, tara pratisthanik bhabe chorcha goron. O gan no, gomotte ok, banney ok. Hintu amattun hintu siyani no golle, tahole dega jabo de, ei tomar projonmo sej onar sathe sathe hissu nei ar. Dhormoan je ode ode thum oye ar. Ei Changma hodai dosungo, dulu sungottun mile doi dale ora obo, hissu baji no thebo. To sutorang ebabe chinta gorana proyojon age bili mone gorong. Sebe bekkuno dhormo gyan, dhormo chinta, dhormo bodh ebong bobishyot projonmo sob kichu milinei mili mane jothasombhob sanye ekkan bekkunottun sei chetonabo jagroto, ei protyasha, ei kamona ragenei bego seje arekbar tomar hito suk mongol sadhito ok ebong ei Buddho sason uttorottor sribriddhi ok, Buddho sason punorujjibito ok, Pujjo Bonobhante onusason sribriddhi ok, ei protyasha, ei kamona ragangor. Porisese bekkunor joy mongol ok ebong nirban labor hetu utponno ok, ei ashirbad mongol kamona gurinei dhormo hoda ami jade duje dilung, bekkune sukhi ok.